Dai ni anhte aten kadun mi laman, Karai Kasang a sung htum ai mungga hpe jawm myit mang na matu, myit hta anhte hti lai wa sai. Luka kabu gara shiga laika daw ba 14 kaji 34 hte 35 lapran kaw rawng ai mungga kaw mahta nna, jum tai ai manu ngu na ga baw hpe dai hku la da hku re. Rai jang gaw, ndai mungga kaw mahta de na anhte langai hkrai mung, jawm myit yu ga ai mi anhte hti ai Chyum laika kaw rawng ai jum gaw kaja nga ai, nga i, dai kaw na rai timung, ngu ai kaw na, shingdu de gaw anhte matut myit wa na lam hte seng ai rai nga ai. Ndai mungga gaw, Madu Yesu Hkristu shi a sape ni hpe Hkristan tai ai lam, mungga mi hku na gaw, sape langai tai ai lam hte seng ai hpe, shi a manu jahpu gade ram kaba nga ai. Hkristan tai ai ngu ai gaw, yu yu re i, she re i, sape ngu ai madang a, shi a manu nang nat gade ram kaba ai ngu ai hpe, sharin ya ai mungga re ai. Dai gaw madung tawn ai lam re ngu hpe chye lu ai. Rai tim, kalang lang anhte shadu ai gaw sape tai ai, Hkristan tai ai, ngai hpungtau re ai, ngai hpung up re ai, ngai sara re ai, ngai sarama re ai, ngai hpung salang re ai, ngai ningbaw amu madu re ai, ngai ramma pawn re ai, ngu ai kaw mahta ai ahkying aten ni grai law hkra anhte hta nga ai. Rai tim, ndai mungga gaw dai kaw madung ai lam n re ai, ngu ai hpe sharin ya lam mu lu ai. Hpa majaw nga yang, kalang lang anhte dai profile rai nga myit, anhte tsun ai gaw Hkristan ngu ai profile, ningbaw amu madu hpung up hpung sara ngu ai profile, ndai profile hte n seng ai nga gaw rai nga. Rai nga, hpa baw hte seng ai rai ta? Shi galaw ai magam bungli kaw na pru wa ai mahtai hta hkan nga ai, ngu ai hpe sharin ya lam re hpe mu lu ai. Ya hte anhte manang i anhte hpung kanu wa rai nga, anhte hpung de ma, anhte alu hpu ga gaw rai nga, ga kaja langai mi pru wa gaw rai nga, ngai gaw grai dabaw ja ai. Sharaw rai jang gaw, sharaw shi kabye dat ai hkang gaw, nyau hkang gaw n mai myit ai rai. Sharaw rai jang, sharaw hkang hkang ra. Ngai sharaw re gaw nga na sa kabye dat ai hkang gaw, nyau hkang bai rai taw jang gaw, dai gaw bungli n byin sai, ngu ai lachyum de wa nga ai, nga hku rai nga. Rai gaw, ngai ndai hpe wa myit dum ai, Karai Kasang a mungga hta mung dai rai nga ai. Hkristan langai mi, sape langai mi tai ai, jum langai mi ngu na masat hkrum ai, anhte gaw mungkan ga nhtoi re, mungkan ga jum re gaw nga ai ga rai nga. Rai timung, ndai lam ni hpe anhte galaw ai mahtai hta hkan nna, nang a lagaw hkang gaw Hkristan a lagaw hkang hkang sani? Sape langai a lagaw hkang hkang sani, ngu ai hpe, dai ni anhte sung sung li li mai myit lu ai lam ni rai nga ai. Ndai hku jahkang na matu gaw, yu yu si si re ai ladat hte sha gaw n mai ai. Luka kabu gara shiga laika daw ba 14 mi anhte hti ai, 25 kaw na npu hte matut manoi hti wa shaloi, ndai lam ni rawng nga. Ndai zawn re ai Hkristan tai ai sape tai ai lam gaw, kanu kawa, madu jan, kashu kasha, kahpu kanau ni, dai hta n-ga, tinang a asak hpe du hkra shagawm kau lu ai lam n nga yang gaw, ndai kaman re ai. Ndai Chyum laika hpe hta la na n jaw hku htai la ning gaw nga ma ai. Tinang gaw, anhte hata video zat ga langai mi kaw pyi na gaw, ga gaw yan, anhte ahkang, zinghkang yan galaw ta, rap di kau nga gaw nga i, ndai hku madu jan madu wa ni hpe n mai shara mat ai law, ta n mai matut ai law, kahpu kanau ni hte n mai shara mai law, ngu nna pu ai gaw hpan ni n gaw nga. Rai tim, ya ndai gaw tsun mayu gaw, dai hpe tsun mayu ai lam gaw n rai nga ai. Hpa baw hpe tsun mayu a ta? Tinang galaw ai amu hpe, tinang n myit yu ai sha, lama mi hpe hkan galaw ai masha gaw, mungkan ga e n nga ging nga ai. Yesu tsun ai ga e. Masha langai nga gaw nta gap na nga yang mung, dai nta dai gap ai shaloi manu gade ram hkrat na ngu hpe tau hkrawng n hkyen ai sha, n myit yu sa, estimate n soi ai sha, nta dai n gap ai. Dai hte maren majan gasat ai wa mung, ndai majan gaw marai gade si na, marai gade lawt na, marai gade hte ndai hpyen dap hpe zing na ngu ai lam, n myit yu ai sha, majan kadai n hpaw. Dai hte maren, tinang a arai nga mu nga mai lam hpe n kau da lu ai sha, jet ai sape tai na matu, tinang a dinghkrai myit hpe n kau da lu ai, n lu nyet ai sha, Karai Kasang a man e jum ajet tai na matu gaw, n mai byin ai, ngu ai lam hpe, mungga hta asan sha sharin la lu ai re. Ya hte, sara manang ni hte hta chyai re shaloi gaw, ndai mabyin masa lam langai mi hpe anhte jawm myit, jawm tsun, jawm jahta myit ai hku rai. Re shaloi gaw, sara langai mi tsun ai gaw nang ngai bai sharin la na, Greek philosopher ni tsun ai ga re, teng ai, n teng ai chyawm gaw tinang na tinang myit yu ga le, jaw ai n jaw gaw tinang na tinang sharai la. Shinggyim masha gaw hpan masum nga ai. Nambat langai hpan gaw Elias ngu ai hpan re ai. Ndai Elias ngu ai masha hpan ni gaw, tinang a matu chyu sha myit. Tinang kabye pyaw na, tinang hkawm pyaw na, tinang sha na, tinang lu na, tinang nga na, tinang asin pye na sha myit. Manang wa yak ai lam ni, manang wa n kyin ai lam ni, gara hku byin ai lam ni, nga pya lam ni, tinang a matu sha myit. Dai zawn ni, Elias ngu ai masha hpan ni nga ai. Nambat lahkawng hpan gaw kadai ni ta, Trevor ngu ai hpan ni re ai. Anhte buga hpung, anhte tawng law ni, anhte lachik ni, anhte rawang ni, anhte bawsang ni, anhte nhkum amyu ni, anhte marit amyu ni, anhte maran amyu ni, tinang a bawsang a matu chyu sha myit. Kaga ni a matu n myit, kaga bawsang ni a matu n myit. Anhte Myen mung mang hkang byin ai dai rai. ငါတို့ ဗမာလူမျိုးတွေ na gaw ဗမာတွေ lawm gun je. ဗမာလူမျိုးကြီးဝါဒ anhte hpung upa shakring ting tsun na Burmanization. Woi, kaw na dai hku kai. Tinang a matu sha myit, tinang uhpung uhpawng a matu sha myit. Dai hte maren, dai ni anhte Hkristan ni mung, anhte buga hpung, anhte TKBC buga hpung, dai asin n pye ai, asin n pye. Jahtum na masha gaw, citizen ngu ai ni re, mungchying masha, mungchying masha, mungchying masha hpan tai ra ai, nga hku rai nga. Ya dai ni anhte gaw sumsing mungchying masha rai nga. Rai timung, dai ni du hkra, Sara Brang Seng mung, Sara Brang Seng asin pye na matu myit dai law. Ning dang e tsun ai dai, nye gumhpraw gaw sumpu kaw gumhpraw n rawng wa jang, ban kaw lam mi n rawng wa jang, myit n pyaw sai. Ngai bungli sa bungli asin n pye jang, kawn mayu sai, kawn mayu sai. Nye dinghku anhte nta masha ni ngai, kaning wa di sa na ku, dai hta mung, shaloi gaw, dai gaw kaning rai nna, sharaw hkang lu jahkang na rai ta, manghkang rai nga, dai hpe tsun ai, mungga. Dai hte jum gaw kaja ai, rai timung, dai jum hkawng mat jang, jum re mat jang gaw shum ra, shum ai namchyim mat mat jang gaw, akyu n lu. Gara baw shum ai, gara baw jai ai. Hkristan re nga jang gaw, Hkristan a makam hku jang, hpa baw Hkristan re na rai. Ndai rai nga, amyu sha langai mi re nga jang, mungkan a citizen myit n myit ai sha nga taw jang gaw, mungkan ga hpe daw jau lu ai lam n myit jang gaw, Kaning di na, mi sha tsun ai i, ndai idiots masha ni, trouble masha ni gaw, masha hte n mai pawng. Trouble masha ni mung kaga amyu ni hte n mai pawng, ga law wa. Dai hte maren, idiots masha wa mung manang hte n mai pawng, ga law wa. Rai timung, sinna masha ni gaw dai hku n re ai. Hkang kaja hkang ngu ai lam hpe mu lu hku re. Re hpe anhte gaw n chye na shaloi mi lahta de tsun ai. Anhte chye na hku htai la ai shaloi, anhte sawn ai hku myit la ai shaloi, n jaw n ngang ai ahkying aten ni grai law hkra nga ai. N manu lam ni grai nga ai, nga hku rai nga. Re shaloi gaw, dai ni anhte a baw myit da da, ga shagawp sara wa tsun ai ga langai mi re ai. Dinghpring ai ngu ai asi gaw da, asak hpun a asi re. Ya ndai gaw ai, dinghpring ai ngu ai hte asak hpun ngu gaw, gara mahtang mahtai rai na rai ta? Ka san ai, gara gaw mahtai rai. Dinghpring ai mahtang i, shing n rai gaw, ndai maga de pru wa asak hpun a asi mahtang mahtai re kun? Dai ni anhte sung sung li li myit ga ai. Dinghpring ai, dinghpring ai, dinghpring ai, dinghpring, ngai grai dinghpring ai, ngai grai chyoi pra, ngai pyu grai lu hpyi ai, ngai Karai Kasang hpe grai lu shakawn ai, ngai nawku jawng grai lu sa ai, ngai htam shi alu ayan shagu lu bang ai, ngai law law masha hpe daw jau ai, ngai grai shakut ai, ngai shakut ai, very, very perfect. Rai timung, asi n si jang, dai a baw hpun rai na rai. Dai rai nga, madung gaw nang kaw pru wa ai mahtai she ahkyak ai. Gade wa mi rai tam timung, asak asi n si jang, asak si, asak hpun kaw na dai asi n si jang, dai gaw kaman rai na re. Hpa majaw, shi gaw jum a manu n rawng nga ai. Hpa majaw, shi hpun a si kaja, nli kaja tum, shi gaw n rawng nga ai. Nta re, u rem ga ni chye na re. U la hte rau n pawng ai, shi hkrai nga ai, u i sha nga, u di di ai, prat tup hpun mu, u di dai galoi kawng kraw. Kalang lang anhte dan re wa re lu. Nanhte u rem ga ni i, o, buga de, nta ga de, u rem ga ni chye na re. U i jaw yang, u di gaw di wa. Rai tim, u di dai, prat tup hpun mu, nli n rawng jang, galoi n raw. U la hte lu ai u di n rai jang, n raw ai. I, n raw ngu pyi chye na, man je, n gawm yu wa, Jinghpaw ga de tsan mat nna, i, Japan ga, grai shaga nna, ta she tsu n re ni, rai jang, i, ngai n chye tu. Tsun mayu gaw, dai re, ahkyak ai gaw, dai she re. Dai majaw kasa Pawlu gaw hpa baw tsun ai ta? Myi pyu ra lam ni re ai, lam hkum dam mu. Kasa Pawlu tsun ai ga, hkrai loi ai ga re, lam hkum dam mu. Hpa lam a matu rai timung, Karai Kasang a man e n sawn n sang re kamla hkum shapraw mu. I, mahti me mi mapyu jai. Gara amu hta rai timung, n galaw mu. Shakawn Kungdawn sara wa tsun ai, n shawk ai amu gaw manawn hpa n re ai. Asi n si ai hpun hpe a di apyin la lai ta? Manawn a lam n nga. Asi n si nga gaw, dajing jing ma kran kau na, asi n si ai hpun ni hpe gaw kran kau na, Yesu tsun ai ga rai lu. Dai hte maren, n sang taw yang dai gaw tsingdu zawn sha rai na re. Jahpawt gaw grai zawn hkra tu tim, shana de lagra ngut jang ip nga na. Kalang lang yu dat yang gaw, tsit lali ai, rai lama ma hte, tsingdu tsingman hte sha bung na re. Yu, tsit lali tsap, la ai ga, myit hpyin kaw na de wang hkawm mashe i, o, nampan sumngan hkawm sai tsing, kai yu tsawm. Rai tim, dai tsing ni, anhte a matu shing n rai, dai shara de sa du dat ai shaloi, sa kabye shaloi, pyaw na matu galaw na shara ban chyawm gaw pyaw ai. Rai tim, gaja nan shi a tabawa du ai tsing hkan masin nga ma majaw, Myen hpung a andi tau shi e. Dai re ai, ngu ai hpe mu lu hku re. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte Hkristan tai hpun lam gaw jum rai myit dai ngu jang, dai jum gaw kaja ai re da. Rai timung, dai jum hkawng mat jang gaw, kaman sha re ai, tsun mayu gaw, myi ga baw de tsun ai. Tinang a myit masin hpe n lu shagawm kau ai sha gaw, jum a makam malang ru. N-gup hte wa mi, gade wa mi, ngai sharaw re nga shabam dan taw timung, nang hkawm dat ai hkang gaw, nyau hkang hkang taw jang gaw, nang sharaw n re gaw, i dai rai nga. Ngai gaw ya hte hkau dai lung dai tsun dan, nang ngai kaja dabaw ja, shi sa dan ai, ngai nang matu myit la hpa grai law hkra rawng ma. Dai re, dai majaw, tsawra ai nu wa ni, anhte nawku hpung, anhte shawng lam mi mahkra hta, atheist masha hku rai jang gaw, anhte n shum ai. Sara bawng masha hku mung, anhte shum na n re, citizen masha ni re ai. Karai Kasang a mungdan a citizen masha ni, mungchying masha re, Japan citizen tai na matu pyi grai yak ai re. Sumsing citizen tai na gaw grau n yak na ni, dai hpe loi loi hte sha lu ai zawn kun na gaw, anhte gara hkum a sin n chye. Japan citizen tai na matu n tsun ai, anhte lani mi na gaw nga na matu visa shawk grai yak. Jama ni gaw chye na na sai, grai yak, grai yak, dai ram yak ai. Sumsing mungdan a citizen masha langai hku na gaw, yu yu si si, lahpyaw pyaw na hka nang na gaw, n mai byin ai. Dai majaw anhte gara hku shakut ra ai, shagawm kau ra lam law law nga ai. I, ya hte hkan anhte lamang amu du sa ai shaloi tsun ai ga ni naw matsing. Jaw ja Jubili ngu nang gaw anhte mung lang lang tsun saga. Jaw ja Jubili gaw 2027 ning gaw du rai nga. Jaw ngu ai gaw 100 ning, ja ngu gaw 50 ning, dai lahkawng pawng dat yang 150 ning, Jaw ja Jubili. Jinghpaw Wunpawng myu sha ni, grau na anhte KBC ni, du wa sai. Dai ni du hkra, jum re nga gaw tsun, gara kaw bang sha tim n shum, gara kaw bang tim akyu n rawng re jum, hpan di na rai. Dai majaw, kanang e mi bang bang timung, mu hkra, jum gaw, kaja nga ai, hkawng ma jang gaw, akyu n rawng, jai sha n mai gaw, hpa n chye, gumhpraw gaw re na chye taw gaw, asin n chye ai, i, ra hkum n jai mai ai. Kapa la na, anhte myen mung sa mu ya gaw, kaji kajaw chye jang, kapa hkang shakap jang, n ra ai ta? I, shanhte gumhpraw byin na, nang Japan ni chyawm tsawra ra chye gaw naw la nga ma ai. Tsun mayu gaw, dai ni anhte Hkristan mung la la chye taw Hkristan hku na gaw, asin n byin na re, i, latsa gaw re ai, i, yan daya gaw re aw, hkying mi gaw re ai, rai timung, nambat mi n kap taw jang gaw, yu dat yang gaw, gumhpraw gaw re taw timung, n hpring jang, akyu n rawng na re ai, asin n byin na re ai. Dai majaw anhte jum tai ai manu gaw, Myen hpung yang tsun lut mu, tsun sa mu, wun hkan mu, အများကြီး လိုအပ်တယ်, yu yu si si re ai hte sha, anhte jum a manu madung hpe shapraw na matu gaw asin n byin nga ai. Dai majaw, jet ai jum tai let, nawku hpung hpe mung, amyu hpe mung, mungdan hpe mung, anhte shawng lam mahkra hpe jawm daw jau nga ga, ngu na, ga sawt let hpungdim ai hku re. Mungga na la ni yawng a ntsa Yehowa Karai Kasang shaman ya u ga.